Double formula, double khasiatnya. Bio Seven. Saudagar Iga Radio, saatnya kita ikuti hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Berru. Dan Komunikasi Informatika dan Statistik Kabupaten Berru, 77 Mart Mandiri, dan Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Saudagar Iga Radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ilalenna iye essoewe pada engkaki nawereng umuru malampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narengngi ajjappa-jappang, sehingga pada engkaki mengikuti acara Hikmah Ramadan di Iga Radio. Saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoro paimeng salawa enrengnge mappassalama lao ri Nabikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Ya. Saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilalenna iye kesempatan mabbarakkaewe, 43 Hijriah. Alhamdulillah, kita sudah memasuki Ramadan pertama. Dan semoga saudagar Iga Radio yang mappuasaiwe lancari puasana, lettu matu buka. Amin. Ya, saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitaung labe'e Hikmah Ramadan, engkasiki pemeng hadir di Iga Radio, mamuare matu iyaro saudagar Iga Radio mega matu makkutana di Hikmah Ramadan ini terkait mengenai matu ye Hikmah Ramadan ceramana, yakni Fadilah Ramadan yang akan dibawakan oleh Al Ustaz Rahman Awan, S.Pd.I. Dan alhamdulillah, beliau sudah ada di studio Iga Radio. Sebelum kita mendengarkan ceramah Hikmah Ramadan yang akan disampaikan oleh Al Ustaz, terlebih dahulu kita menyapa Al Ustaz Abdurrahman Awam, karena beliau ini mabela polena. Pole cappa'na rame Berru, lokasi cappa'na Berru. Pole Maloso Tasi. Ye, aga kareba, Ustaz? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kessing-kessingmo. Oh, makessing-kessingmo. Maraga-aga seddi puasa, Ustaz? Nah, puasa pertama. Iya. Ya, seperti biasa. Artinya, kalau kita memang itu sudah niat ikhlas menjalankan perintah, ya, bagaimanapun sulitnya, kalau kita memiliki semangat dan keikhlasan, insya Allah akan lancar. Iya. Tapi walaupun misalnya orang itu, ya, istilahnya narekko de' metto na semangat, ya, de' metto na ikhlas, ya, biasalah. Iya. Biasa loyo-loyo. Biasa loyo-loyo. Ya, jadi, hari ini adalah hari pertama Ramadan. Ya. Bagi umum. Umum. Dan hari kedua Ramadan bagi Muhammadiyah. Saudara kita di Muhammadiyah. Iya. Iya. Ya, saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama mendengarkan dulu ceramah yang disampaikan oleh Al Ustaz Rahman Awan, S.Pd.I., dengan tema Fadilah Ramadan. Ya, tafadhol, Ustaz. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu pemirsa Radio Iga di mana pun berada, Pertama-tama dan yang utama, loni mai nato pada sukkuru mappuji ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, narimuka akkamasena, apanginringenna, afatiruanna, engkai pinrengiki sunge malampe, ajjappa-jappang, sehingga alhamdulillah engkaki si parimeng rattei bulan suci Ramadan 1443 Hijriah, yarega 2022 Miladiah. Nasaba egana mua tau melo irattei e ramalangnge ye taungnge, na iyekiya lebbi rioloi riolli ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi rioloi menghadap kepada Allah. Narimakkuannaritu, idi yehe engke mopa napinrengeng sunge Puang Allah Ta'ala, bisa hidup, bisa menikmati udaranya Ramadan, bisa menikmati faedah-faedah yang terkandung di bulan Ramadan, alhamdulillah. Mamuare engke Puang Allah Ta'ala simata marekki barakka pammase, insyaallah, amin. Kemudian salawat dan salam pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akkacuekeng, Nabi tiwireki laleng-laleng asalamakeng, tamamuare idi iye engkae tongeng-tongeng makkacueki salompe'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkaki wedding salama salewang atuwongeng lino, lebbi-lebbi paha salama salewangeng atuwo-tuwongeng matti, esso ri monrinna Puangnge narekko isalewi ye lino, dan pasti musti akan terjadi. Nasaba idi maneng yehe pasti akan meninggalkan dunia ini. Istilahna makkedai, de'gaga tau tuwo batu ri lebo'na iyewe tanae. De'gaga tau tuwo manennungeng ri lebo'na iyewe tanae. Engka tu matu wettu naisale iye lino. Tinggal waktu yang akan berbicara. Makkada kapan giliran kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mudah-mudahan para pemirsa, pendengar Radio Iga, iya, pada bulan Ramadan ini de' to magaga yolo yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iya, insyaallah. Ya, narekko pale purani ramalang, apa boleh buat? Iya. Narekko metto narapi ni wettunna. Narapi. Iya, nasaba, iya, narapi passuke'na nasaba, iya, kita sebagai manusia, kita sudah yakin dan percaya kullu nafsin dzaiqatul maut. Sininna makkinnappase'e, makkinnyawae narasakang manengngi tella amateangnge. Hadirin wal hadirat, pemirsa, pendengar Iga Radio di mana pun berada. Jadi pada kesempatan ini kami diberi amanah untuk berikan tazkirah atau tauziah, appare-parengngerangeng. Ya, nasaba sebenarnya itu kita sebagai muballigh, ya, sebagai pendai adalah mapparengngerakki ri padatta tau. Iya, mapparengngerakki. Jadi makkuannaritu pada kesempatan ini sebagai assipare-parengngerangeng seddi judul, yaitu Fadilah Ramadan. Menyikapi sekarang ini yang terjadi, makkeda engkana selessuretta, selessureng selletta sudah hari kedua. Ya. Dan kita ini umum baru hari pertama. Janganlah mengakibatkan perpecahan adanya ini perbedaan. Iya. Mari kita menyikapi dengan sebaik-baiknya. Mari kita menyikapi dengan, ya, hati nurani yang baik. Nasaba kenapa? Biasa saya istilahkan makkedai, terkadang kala perbedaan itu wedding cantik. Perbedaan itu kalau kita sikapi dengan baik, itu akan membuat keindahan dan kecantikan. Contoh, contoh, ya. Narekko seddi makkunrai, ritappana iyatu maddupa-rupangngi warnae. Cantik. Iya. Iya. Anninna mabolong, nasaba nacillakiwi. tompo'na matanna makkudara-kudara. Ya, nasaba massedoi. Iya. Iya. Pipina macella-cella sampu, iya, nasaba mammera-mera pipi istilahna. Iya, iya, iya. Kemudian iwe'na, yarega bibirna maggencungi macella. Iya. Berarti indah akan kelihatan. Tapi coba gere, narekko ciddimi warna. Ciddimi warna ko takkadena, yarega tappana. Ya nabolongi maneng, nacillaki maneng. Magaro kira-kira. Iya. Irita, narekko engka seddi makkunrai male cilla nacillaki maneng tappana. De narisseng makkada kega je mata, kega je iwe, ya kega inge. Iya. Ya, kega pipi, maloto maneng. Nah, ini akan, artinya, mari kita menyikapi perbedaan ini dengan sebaik-baiknya. Kapan kita menyikapi dengan sebaik-baiknya, dengan hati yang lapang, ya, kita menghormati, berarti indah sebenarnya itu. Ya, tapi terkadang kala inilah yang namanya penyakit manusia, ya, lasanna tauwe, ya, terkadang kala persoalan cedde mi ya. Muncul lagi perpecahan, muncul lagi ini perdebatan, muncul lagi dan sebagainya. Ya, bukan berarti pada saat sekarang ini nengka tella, ya, kembali bahwa mari kita menyikapi perbedaan ini dengan hati yang lapang, ya, dengan hati yang bersih. Mudah-mudahan insya Allah tetap kita melaksanakan, ya, Ramadan ini, puasa kita ini dengan baik. Persoalan fadilah Ramadan, saya kira mammadaini narampe hadis Nabitta nennia ayae keutamaan-keutamaannya di dalam bulan Ramadan itu sendiri. Ya, makanya itu, ya, engka seddi riwayat rampei, ada Rasulullah pernah khutbah di akhir-akhir Sa'ban. Ya, kemudian wettunna menre Nabitta ri mimbara'e, di tangga yang pertama Nabi mengatakan amin, tangga kedua mengatakan amin, tangga ketiga mengatakan amin. Falamma nazala, ya, al-mimbar, wettunna turu pole ri mimbara'e, bettuanna purani majjuma tauwe, ya, makkutani sahaba'e, "Ya Rasulullah, sami'na," isurona Puang Allah Ta'ala, majeppu nadenre fura engkalingai wettutta menre ri mimbara'e, kenapa Rasul mengatakan amin, amin, amin? Makkami bakki tellu. Ya, salasa marrah, bakki tellu makkuling. Mappebali Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "Hadarani Jibril." Wettukku menre ri tangga addene pammulangnge engka Jibril mello doang. Ya, mammuare idi para pendengar, de'ki gaga mattama ri paddoangenna Jibril yang diaminkan oleh Rasulillah. Tigainaro, kadai Jibril, paddoangenna Jibril, iya, celakalah. Celakalah, acilakappa napunnai orang yang mendapatkan Ramadan, akan tetapi de' gaga addampeng napunnai. Iya. Celakalah bagi orang yang mendapatkan bulan Ramadan, naiyakia falan yughfaralah, de' gaga addampeng napunnai. Kegainaro? Nah, iyanaritu orang yang hidup di bulan Ramadan, naiyakia napassia-siai. Napassia-siai uleng Ramalang. De'gaga penambahan amal, de'gaga penambahan ibadah, pada-pada mui. Iya. Iya, pada-pada mui bulan Ramadan siba bulan-bulan lain. Iya. Mappuasa tauwe, engka muto de' nappuasa. Iya. Laowi tauwe berjamaah ri masiji e. Iya, engka muto alena. Artinya pada-pada mui. Ya, inilah yang termasuk orang celaka. Kenapa dikatakan celaka? Nasaba ya ala massea-sea, napassia-siai Ramalana, padahal upe' paha, upe' paha yappunnangi, nasaba engkana mua ratte Ramalang. Tidak semua orang mampu dan bisa hidup di bulan Ramadan. Pada-pada nangka keluarga kita, ya mungkin 1 minggu lo tama Ramalan mati, 2 hari sebelum Ramadan mati, malah ada hari pertama dia meninggal dunia. Nah, ini berarti kita ini, ya, maupe'ki nasaba engkana mopa kita diberi oleh Allah pinjaman umur oleh Allah untuk ratte i Ramalang. Iya, nah, iya. Jadi narekko ipassia-siai, Iya, ipassiese uleng ramalangngi, berarti denre naseng Nabitta kecelakaan. Ya, macilakaki. Iya, nasaba de'gaga addampeng. Padahal bulan Ramadan adalah bulan penuh dengan ampunan. Iya, bulan rahmah, iya, bulan maghfirah. Iya, ini bulan Ramadan. Dan ada yang kita bisa petik itu, makkedai kenapa dikatakan Ramadan. Ya, Ramadan itu ya sebenarnya adalah dari, ada yang mengutip bahwa Ramadan itu berarti panas. Ya, bettuanna Ramadan itu adalah menghanguskan. Ya, panas dan bisa menghanguskan. Iya. Aga bettuanna iyaro? Berarti narekko ramalangngi, kita berusaha bagaimana bisa kita membakar dan menghanguskan dosa dan kesalahan kita di luar Ramadan. Berarti fadilah Ramadan ini, mari kita berlomba-lomba untuk menghanguskan, membakar dosa-dosa kita yang telah lampau. Itulah sehingga kata Rasulullah dalam salah satu, ya, sabdanya, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufirat lahu ma taqaddama min dzambih." Ya, siapa yang berpuasa bulan Ramadan, nigi-nigi mappuasangi unan penuh dengan magfirah, penuh dengan rahmah. Iya, artinya kalau kita pergunakan dengan sebaik-baiknya, kita akan mendapatkan Ramadan ini sebagai bulan yang penuh dengan magfirah. Iyana denre'e iruntu yaddampenna Puang Allah Ta'ala. Sehingga kita nanti lepas dari bulan Ramadan ini, mudah-mudahan kayakhruju min buyu, makkeda tapakkegunai uleng Ramalang. Tapakkegunai atuwongetta, tapakkegunai kesempatatta, tapakkegunai kesehatatta pada bulan Ramadan ini. Barakkuammengngi iruntui fadilah-fadilah Ramadan itu sendiri. Tapi appanna-appanna, ya, mappada-pada mui, iya, di luar Ramadan, saya kira. Ya, denre nasa denre, faddongenna Jibril, yaminkan oleh Rasulillah, makkada kecelakaan. Napunnai tau iya rattiengngi ramalang, nayekia de'gaga addampeng napunnai. Nasaba nafalabe begitu saja Ramadan, tidak ada, ya, amal, tidak ada ibadah. Ya, itulah. Jadi, mudah-mudahan engkaki pakkegunai wettutta dengan sebaik-baiknya. Aja tapassia-siai uleng ramalang iye taungnge. Iya, iya. Kesempatan. Kenapa? Nasaba tenri sedding, siapa tahu de'na niratte ramalang tau pemeng. Ya, jangankan ramalang tau pemeng. Ya, alleppere lagi ya, de' disseng makkeda rapi mopa alleppere matu. Iya. Iya, immagi baja to mate, immagi nasangngadi. Iya, na to mate. Hadirin berbahagia. Jadi kembali makkada sebenarnya fadilah Ramadan itu banyak keutamaan-keutamaan di dalamnya. Iya, mari kita menjaga daripada keutamaan itu sendiri. Mudah-mudahan kita mendapatkan ini bulan Ramadan dengan betul-betul, ya, fadilah-fadilah di dalamnya, ya, ampunan, ya, maghfirah, ya, kemudian rahmah, ya, kita akan mendapatkannya. Itulah sehingga, ya, setiap saat, ya, mari kita menambah-nambah, ya, narekko pale wettunna biasa di luar Ramadan, de' yulle mangaji passa-passai. Ya, passa-passai mangaji makkukkue. Iya. Iya. De' matu ki passa-passa. Ah, de' matu passa-passa cedde mangaji. Iya. Iya. Narekko di luar Ramadan, ya, makuttuki mabbere jama passa-passai. Iya. Ya, passa-passa cedde. Apa perlu meto jadi passa-passa? Ya, iya. Apa agi-agi. Ya, narekko engka seddi sewa-sewa tu, narekko meloki sebenarnya ipassa-passa meto pa tu cedde. Iya. Ipassa-passa pa cedde. Ya. Iya. Nah, kemudian, di luar Ramadan makurangi salawat-salawat, tausahakan, ya, iya, pada bulan Ramadan ini pamega-mega salawat-salawat. Iya. Iya. Innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya, terlalu, iya, baca itu. Ya, mamuare naddampengi Puang Allah Ta'ala. Sininna atassalang-atassalang, perlu bae. Nasaba kita yakin makkeda namanya manusia biasa pasti pernah ada dosa, pernah ada kesalahan, pernah ada pelanggaran. Tidak ada orang yang tidak memiliki dosa dan kesalahan. Ceddi gi na mega gi, biccu gi na battoa gi, sengaja gi na de' sengaja, pasti biasa lakukangi. Oleh karena itu, inilah Bulan suci Ramadan pada tahun ini kesempatan emas, peluang emas bagi kita untuk bagaimana weddingngi dibakar, weddingngi dihanguskan daripada dosa dan kesalahan itu. Itulah makna dikatakan Ramadan, karena bulan penghapusan dan bulan penghangusan, ya, bulan pembakaran. Ya, tapi, ya, ada riwayat mengatakan bahwa, ya, pada bulan Ramadan itu, ya, bertepatan juga bulan-bulan yang panas, ya, pada zaman Rasul. Makanya dikatakan itu Ramadan. Karena, ya, bulan yang panas-panas waktu itu. Apalagi makkukku kita juga pernah juga merasakan itu panas. Ya, rata-rata metto wita, ya, bulan Miladiah dengan Hijriah ini Ramadan itu biasa bergandengan itu dengan bulan panas. Ya, itulah. Jadi mudah-mudahan kita bisa melawan panasnya dunia ini. Ya, mudah-mudahan insya Allah juga kita nanti dapat terhindar dari panasnya api neraka di hari kemudian kelak. Makanya itulah, ya, ada membagi pada bulan Ramadan ini 30 dibagi tiga. Ada malam pertama sampai malam ke-10 adalah namanya rahmah. Iya, rahmah. Kemudian malam ke-11 sampai 20 adalah maghfirah. Iya. Kemudian 21 sampai terakhir namanya itqun minan nar. Jadi, pammase, addampeng, nennia appaleppe pole ri apinna ranaka. Nah, inilah yang mudah-mudahan kita dapat meraihnya, ya, dapat kita insya Allah keluar dari bulan Ramadan ini betul-betul kita la'allakum tattaqun. Kita keluar dari Ramadan menjadi orang-orang yang bertakwa. Dan itulah orang yang bertakwa, itulah yang paling mulia nanti di hadapan Allah, di sisi Allah. Tau kaminang malebbi ri sesena matti Puang Allah Ta'ala adalah orang yang bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling malebbi ri sesemu tu mennang, ri sesena Puang Allah Ta'ala adalah orang yang bertakwa. Dan inilah, ya, tujuan kita ini, bagaimana kita mampu untuk membawa diri menjadi orang-orang yang bertakwa, ya, keluar dari bulan Ramadan ini. Dengan jalan ipakkegunai kesempatan emas ini, ipakkegunai dengan sebaik-baiknya. Aja na termasuk ki denre, termasuk to macilaka, paddoangenna Jibril. Ya, kecelakaan bagi yang mendapatkan Ramadan, naiyakia de'gaga addampeng napunnai. Hah? Oleh karena itu, kita pergunakan dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan fadilah Ramadan ini kita dapat, ya, raihnya, ya, dan kita nanti insya Allah akan keluar, ya, menjadi orang-orang yang bertakwa. Pun juga kita akan menghadap kepada Allah, ya, sebagai orang yang bertakwa, sebagai orang yang muslim sejati, ya, karena memang itulah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Janganlah engkau sekali-kali mati kecuali hanyalah dalam keadaan Islam, bertakwa dan beriman. Saya kira ini yang mungkin kami bisa sampaikan. Mudah-mudahan, ya, ada manfaat dan ada berkahnya, ya, dan kita mudah-mudahan insya Allah diberikan oleh Allah kesempatan, ya, beramal dan beribadah, ipamegaiwi, ya, di bulan Ramadan ini amalan-amalanta. Ya, saya kira demikian. Iya, luar biasa, Ustaz. Ceramah yang disampaikan atau tausiah terkait mengenai fadilah Ramadan. Iya, saudara Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko engka mungkin elo ipalettu, yaregga eloki makkutana, wedding langsungki kirim pesan lewat WA di nomor 0811 4488 211. Bisa juga bertanya di kolom komentar atau kolom chat yang ada di Facebook Iga Radio dan YouTube Iga Radio. Ya, jadi saudagar Iga Radio, kalau ada yang ingin disampaikan, ada yang ingin ditanyakan terkait mengenai tema. Jadi temanya yesso iyanaritu fadilah Ramadan. Ya. Mungkin engka elo makkutana, bisa mengirim pesan langsung di live chat di YouTube Iga Radio ataupun di live di Facebook Iga Radio. Sudah ada berapa penonton ini, Ustaz? Oh, iya, menitip salam. Assalamualaikum, salam dari Kaltim, Ustaz. Alhamdulillah. Dari Lukman Lia. Oh, iya, salam kembali. Kata ita pole, selamat pagi, Salpa-Salpa asenna. Engka to yaseng Dede Anatasya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Semoga lancar naseng puasae. De' namaitta malleppe tauwe, 20 mani asera essona. 20 mani ka? Iya, 29 essona ko genne 30. Magatti to mani lo malleppe. Magatti to malleppe. Nolle ro kapang kana waju barunna Ustaz, na magatti lo malleppe. Iya. Mudah-mudahan naenrengi Puang Allah Taala, napinrekki umur malampe. Iya, sunge malampe rapi. Iya. Iya. Iya, Pak Ustaz. Iya. Jadi kita lihat bahwa di dalam agama kita, puasa itu adalah rukun ketiga dari Islam itu sendiri, karena rukun pertama adalah syahadatain, rukun kedua adalah sholat dan puasa. Jadi sebenarnya, iya, narekko maga tu maraji mappuasa, mega amala-amala lainna, ya ndak usah lah misalnya cuma puasa saja, banyak amalan lainnya, naiki de' nassempajang. Iya, de' nassempajang. Iya. De' nipassia-sia amala'na. Iya, iya, iya. De' nipassia-sia amala'na. Tette'i yoki. Naoki malaika'e. Makkeda mappuasai. Ya, mappuasai. Iya. Iya, massidekkai, mappabukai, massumba dan sebagainya. Nah, iyakiya, iya, sempajangnge, nah, sempajangnge makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Nah, iya sempajangnge paggoncinna suruga. Iya. Jadi ibarat siddi lamari, ya. Ibarat siddi lamari, ya, koro lamarie kamanani koro anre-anre makessingnge, engkani bau rongkoe, bau rongki ya. Bau rongki. Ya. Engkani peca buewe, engkani ya putu pesse e, yang keda dara e, engkani koro es buah ilaleng lamarie. Iya, transparan irita lewat camminna. Iya, lamari kaca. Ah, lamari kaca, ya, lamari kaca. Nah, iyakiya de'ga goncinna. La taddennei. Lennyei goncingnge. Teddeng goncingnge. Teddeng goncingnge. Ah, berarti kita tinggal, apa namanya, melihat saja, memandang saja keindahan-keindahan itu, nah, iyakiya kita tidak dapat meraihnya. Kita ndak dapat menikmatinya. Kenapa? Nasaba de'ga denre goncinna. Iya, iya, iya. Iya, de'ga goncinna. Micci mi tu elo. Ah, micci mi elo'na. Ipitang matu kadang engka manenni amala'mu, engka manenni amala'mu. Engka manenni amala'mu he. Nah, iyakiya mohon maaf. Aja lo munikmati. Iya. Aja munikmati, kenapa kau nikmati ka denre? Pada makkalarepengenna nasaba sempajangnge adalah goncinna. Iya, iya. Ya, oleh karena itu, iya, yang pertama, yang utama itu adalah sempajangnge. Iya. Iya, nasaba iyanaro pabbukkanna sininna decengnge. Iya. As-salatu miftahu kulli khair. Nah, iyatu sempajangnge paggoncinnai sininnai amala-amalae, amala decengnge. Ya, narekko de'ga sempajanna, berarti sia-sia sebenarnya. Iya. Iya, sia-sia. Iya, sia-sia. Engka mua rekeng appalanna, tapi sia-sia. Sia-sia, iya. Iya. Bettuanna, de' dinikmati. Iya. Ipitakke makkeda engkae. Nah, padahal rekeng lupita bawang kada engkae, rahmat engkanu kue. Nah, tapi de' munikmati kada. Iya. Kanja tu Pak Bos tadi, nah, tapi de' munikmati wi. Nah, ini. Itangnga mani bawang. Itangnga mani bawang. Padahal kita ini mau menikmatinya. Iya. Iya. Mappada itu narekko seddi dare, ya, seddi dare bara'na. Iya. Iya, engkani ku laleng dare rambutangnge, engkani ku laleng ro, aga senna ro buah-buahan apel e, engkani aga dan sebagainya, tetapi tassappo mattulili. Iya. Massappo mattulili. Iya. Jadi kita cuma di luar elo kita mammalai, engka majjaga. Engka kuro asu ya, apa, asu loppo yang kuro. Ah, yang kepajagana. Nah, de' apa nulle lulu ero pajagae. Iya. Ah, jadi kita tinggal, ya, micci bawang eloe isaliweng, tapi tak mampu untuk menikmati daripada buah yang idam-idam kita. Iya. Jadi, sempajangnge mappabati. Iya, sempajangnge. Jadi, namuni siladdeki mappuasa ko makuttuki massempajang. Iya. Iya, engka appalanna, engka appalanna, tapi engka amala'na, na iyakiya de' ninikmati. Iya, iya. Puang Allah Ta'ala. Ah, iya, nah. Iya. Dekka bawang nania lupu simata-mata. Anu si Ustaz, kasi ta makkutana, makkeda, batal garo Ustaz nakko naseng mappuasaka, tappa engka wita naseng, de' usengaja rekengnge. Tappa witai rekengnge rodo. Anu, makanja-kanjae. Tappa, apa iya ita mega ita tu ko mappuasa Ustaz di, lappa kaya semega anak mammotoro-motoro ko rengi. Oh, iya, nappa pita nunna. Nappa engka pa ita kuro Makanja-kanja naseng. Makanja-kanja. Iya, kede beta naseng makanja-kanjaina. Namassu. Batal garo naseng puasaku na. Wemme iye lo ku mese naseng batal garo, Ustaz, ko mage ka. Heeh. Itu makanja-kanja. Ah, ya. Ya, nanti sebenarnya je, ko mappuasa tauwe, makkada engka tellu tingkatan itu sebenarnya ko mappuasaki. Engka tella makkada, mappappuasa maneng sininna lanro alewe. Pappuasai matae, pappuasai dauccilie, pappuasai limae, pappuasai timue, nennia pappuasai atie. Iya. Pappuasa maneng itu adalah puasa yang utama. Ya, makanya tutorial-tutorial itu narekko mappuasa mitu, monro mitu adalah bocok. Iya, ada istilah mengatakan monro mitu bocok. Ya, kemudian engka tau mappuasa, lanro alena mi mappuasa, de napappuasai atinna, pikiranna. Nah, iya. Mappuasa naseng alena, na iya kia de napappuasa. Iya. De nappuasai atinna, tali mappikkiri sala mopi. Nah, pada denre. Ya. Nah, makkita-kita ni mappikkiri sala ni. Ya, iya. Itulah sebenarnya narekko mappuasaki, ya kita usahakan ini, de mana batal puasae. Iya. De mana batal puasae, na iya ke mengurangi pahalanya. Ya, kaifiat dan khasyatnya itu tidak ada. Iyana denre nakenna Nabitta e, seddi apa namanya, nakenna hadis Nabi makkada, "Kam min shaimin laisa shaimun illa atas wal ju'." Egana to mappuasa, na iye kede gaga appala puasa nalolongeng, sangadinna dekka mi nennia lupu simata-mata. Iyana denre makkada mappuasa nasale mapperremi jara de nappuasa, mapperremi. Iya. Ya, mapperremi de napappuasa matanna. Nasaba napoji mui mita-ita aga senna. Iya. Ini rekko, iya, sengajai, sengajai manontong, sengajai mita aga-aga, nassu anunna itu batal. Iya. Nah, sengaja. Apa padamu itu kan sengaja manre. Tappa batal. Ya, batal. Apa sengaja, nah. Sengaja. Ya, mi ko tidak sengajai, pandangan pertama. Iya. Tappa giling kira-kira pada ada, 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 ada. Hai, aga ero. Aga ero. Ya, nah, tuh. Ya, sebenarnya naseng Nabitta makkeda narekko pandangan pertama rahmah, pandangan kedua makruh, pandangan ketiga haram. Iya. Aga bettuanna ero, narekko mappa, de, tenasana-sanai nappa mitaki anu, iya, anu makessing. Iya, subhanallah. Iya. Jadi, Ustaz, aku pandangan pertama reki tappa de iya pesangi. Pakkita. Pakkita. Ah, sudah makruh mi itu. Nasaba ero adalah pandangan pertama itu, waktu berkedip mata. Oh, iya, iya. Iya, aku dipedereng reki, Ustaz. Ah, berarti itu kan sengaja mi. Makkeda we. Nakkatteni itu. Artinya kan secara refleks itu, berapa detik itu, iya, refleksnya itu berkedip mata, pasti. Iya. Ya, itulah batas. Narekko yakkattaini de pakkedipi. Pasti reki ero irita mitu pertama, pasti berkedip ki, Ustaz, di. Iya, otomatis, pasti. Iya. Pasti. Inilah jadi narekko yakkatta mappakkuro, itu sudah kemakruhannya itu. Ya, nakkatteni ero. Itu. Jadi, kembali makkedai, de nabatal puasae, ya, denre ku mani kasenaro, iya, tak sengaja melihat dan sebagainya. Iya. Iya, naekia makurang-kurangi pahalana. Iya. Ya, de nasukku, de nasempurna. Jadi ya, makkurana e saudagar Iga Radio, makkeda, de mana batal ko tidak disengaja. Tapi ya, aja tone tattungke mitai. Tattungke mitai, iya. Iya. Kan bisa mengakibatkan kebatalan itu. Apalagi kalau sudah, namanya ada juga itu laki-laki hyper sex itu, ya cuma memandang keindahan, mitai oppang mulus, nappa massu anunna. Iya. Engka tu biasa makkutana ini, ya, lanjutan ini dari dia mungkin juga. Iya. Makkedai, maga narekko matinroki. Iya. Dalam keadaan tertidur pulas di siang Ramadan. Iya. Nappa kita bermimpi basah. Yang mimpi basah. Ai, lempe i. Ah, lempe. Lempe riale. Lempe riale. Iya, lempe riale. Ah, itu tidak membatalkan puasa. Iya. Karena tidak ada kesengajaan. Ya, langsung bangun, iya, mandi wajib. Ya, mandi junub. Tidak membatalkan puasa. Ya, kenapa? Itu tadi. Ya, makanya itu sekarang hati-hati bagi pengantin-pengantin baru ya. Ya. Nasaba ilo i tama ramalang. Pede, pede masih, de, de, ya, masih ke Engka yo panik 3 hari sebelum tama ramalang. Ya Allah. Nah, ini. Jadi, Lai kapang napake madduppa keteng, Ustaz? Madduppa keteng. Jadi, saya biasa, apa namanya itu, gurau, makkeda, Malah bagus kalau, ya, Ramadan, apa namanya, bersama ki dengan pasangan. Iya. Iya, karena weddingngi sibawaki, ya, manre subuh, gitu sih. Iya. Tapi nanti aja manre subuh. Iya. Sibawa manre subuh. Heeh. Jadi, makanya rekko ini pengantin baru. Jadi kalau malam boleh. Iya. Ya, kami itu tuh makkada dena berhubungan kalau malam boleh. Iya. Weh, ittana tu siuleng. Iyo, siuleng. Siuleng. Padahal bisa. Uhillat lakum lailatas siyam, ya, dihalalkan atas kamu malam-malam puasa. Iya. Untuk, ya, menggauli atau mencampuri atau berhubungan dengan suami istri. Karena istri adalah pakaian kita dan kita laki-laki pakaian wanita. Jadi, yang penting intinya meloi, ele mompo pajjarengnge cabbui. Iya. Iya, oke. Saya kira. Iya. Oh iya, sebelum kita melanjutkan diskusi kita, Ustaz, kita mendengarkan dulu iklan yang mau lewat. Oh, iklan mau lewat. Enak, enak. Makan yang banyak, bentar lagi puasa. Waduh, makan enak nih, tapi banyak banget. Buat makan sebulan ya? Kan bentar lagi kita puasa Ramadan, nggak bisa makan siang-siang, makanya puas-puasin makannya tuh dari sekarang. Hedeh, bukan begitu caranya menyambut bulan suci Ramadan. Nih, dengerin, aku punya tipsnya. Bulan Ramadan sebentar lagi akan kita jelang. Mari persiapkan diri kita untuk dapat melakukan segala amal ibadah di bulan Ramadan dan tentunya kesehatan juga perlu dijaga. Berikut yang perlu sahabat sehat perhatikan untuk menyambut datangnya bulan Ramadan. Pertama, berdoa agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan umur panjang kepada kita sehingga kita berjumpa dengan bulan Ramadan dalam keadaan sehat. Dengan keadaan sehat, kita bisa melaksanakan ibadah secara maksimal. Kedua, bergembiralah karena kita masih bisa bertemu dengan bulan suci Ramadan. Rasa bahagia atau gembira dapat juga menyehatkan tubuh. Ketiga, rencanakan agenda kegiatan harian untuk mendapatkan manfaat sebesar mungkin dari bulan Ramadan. Keempat, adanya perubahan rutinitas di bulan suci Ramadan mengharuskan kita untuk lebih pintar lagi mengatur waktu aktivitas setiap harinya agar rencana yang telah disusun dapat berjalan sesuai dengan yang diinginkan. Dan yang kelima, rutinlah konsumsi jamu tetes herbal Bio Seven untuk menjaga kesehatan dan meningkatkan daya tahan tubuh agar badan tetap fit dan bugar selama menjalankan ibadah puasa. Nah, itu dia lima tips untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Semoga bermanfaat ya, sahabat sehat. Jangan lupa selalu konsumsi Bio Seven sebelum bulan suci Ramadan, pada saat menjalankan ibadah puasa, dan merayakan kemenangan di hari Lebaran agar kita selalu sehat. Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Waspada, waspada, waspada. Saat ini, kasus infeksi COVID-19 di Indonesia memang terkendali. Namun ini tidak seharusnya membuat masyarakat terlena. Waspada gelombang tiga COVID-19, tetap terapkan protokol kesehatan. Jangan lengah dan tetap waspada. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Tbk, memberikan layanan yang berkualitas, baik produk dalam negeri maupun produk luar negeri di masa pandemi ini. Masa pandemi ini, PT Itamara Norea Tbk juga mempromosikan kepada masyarakat produk kesehatan terbaik. Itamara Norea Tbk, Itamara Norea Tbk. Ingat butuh alkes? Ingat Itamara Norea Tbk. Itamara Norea Tbk. Yes, yes, yes. Duh, buka pakai apa ya ntar? Kolak enak nih. Terus sama ayam bakar. Terus, Belum juga buka udah mikirin makan. Ntar berkurang loh pahalanya. Kalau puasa itu mestinya begini nih. Bulan Ramadan, bulan penuh berkah. Mari perbanyak melakukan amal ibadah agar kita termasuk orang-orang yang beruntung. Jangan lupa juga, kesehatan harus tetap terjaga agar dapat menjalankan semua rutinitas di bulan Ramadan. Berikut ini tipsnya. Yang pertama, jangan pernah lewatkan sahur. Melewatkan waktu sahur ibarat memperpanjang waktu puasa, sehingga tubuh akan mengambil cadangan energi lebih banyak. Akibatnya, tubuh mudah terasa lelah dan cepat haus. Kedua, tidak makan berlebihan ketika buka puasa. Puasa menuntut kita untuk untuk bisa mengendalikan dan menahan diri, bukan hanya dari sahur hingga berbuka, tapi juga setelahnya. Ketiga, hindari makanan yang terlalu asin, manis, dan berlemak. Kita memang dianjurkan untuk berbuka dengan yang manis, karena makanan atau minuman yang manis diperlukan untuk menormalkan kadar gula darah yang turun selama puasa. Tapi ingat, porsinya jangan berlebihan ya. Kemudian yang keempat, cukupi kebutuhan cairan tubuh. Hindari minuman berkafein dan perbanyaklah asupan buah-buahan yang tinggi cairan. Kelima, olahraga ringan juga diperlukan selama bulan Ramadan. Hanya saja porsinya yang dikurangi. Dan yang keenam, gosok gigi setelah sahur dan sebelum tidur. Tapi sebelum itu jangan lupa konsumsi Bio Seven 15 tetes dua kali sehari setelah berbuka puasa dan setelah makan sahur untuk menjaga kesehatan dan meningkatkan daya tahan tubuh selama bulan Ramadan. Semoga tipsnya bermanfaat ya, sahabat sehat, dan selamat menjalankan ibadah puasa. Tips ini dipersembahkan oleh Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Saudagar Iga Radio, terima kasih Anda masih bersama kami di Hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru, dan didukung oleh Humas Dinas Komunikasi, Informatika dan Statistik Kabupaten Barru, 7 Smart Mandiri, dan Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Iya, saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kembali diskusi terkait mengenai fadilah Ramadan bersama Al Ustaz Abdurrahman Awang, S.Pd.I., yang merupakan penghulu di KUA Kecamatan Mallusetasi. Jadi ini Ustaz Abdurrahman Awang bisa menghalalkan yang haram. Ya, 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 bisa betul. Menghalalkan yang haram. Ya, betul. Maksudnya menghalalkan yang haram, anu harang, tappa napahallala. Contohna, ero nek napau makkeda, engka tau elo ni tama ramalang, pede maseke mega to mega napabbotting. Iya. Iya. Itu yang katakan menikah itu sakral. Iya. Karena langsung merubah hukumnya Tuhan. Iya. Dari hukum haram menjadi halal. Iya. Iya, makanya jangan kita permainkan itu tentang nikah. Iya. Nah, dia bonga-bonga ya. Apa anu harang, anu haram. Halal. Iya. Awalnya kan haram berduaan, haram bergandeng tangan, haram berciuman, haram berpelukan. Tapi satu kalimat ijab kabul langsung halal. Iya. Ya, saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita ke tema fadilah Ramadan. Engka ita naik KJR Jumardi Syasah hadir Bone, Bone. Menyaksikan. Pole Bone, Ustaz, menonton. Alhamdulillah. Ya, jadi seluruh penonton Iga Radio, setangnge itarungkui. Iya. Tapi mega to ita kedo sala, Ustaz, naseng. Manusia. Iya. Nah, karena manusia itu engka malaikat, engka to setanna. Iya, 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 Ustaz, ya. Manusia itu punya setan dan punya malaikat. Berarti setan yang dibelenggu oleh Allah itu, setan yang belenggu itu adalah setan-setan berkeliaran. Iya. Setan berkeliaran. Makanya itu coba contoh. Iya. Tiga kurang lagi, de' tu nami tu anak elo matteddu. Matteddu dua. Iya. Contoh-contoh, iya. Iya, de' nama tau ena remaja masjid tappa. Ulo karong rama peppe-peppe. Iya. De' nami tau tu. Iya. De' nami tau ko ele lalo kuburu, de' nami tau. Berarti kan setan itu ibelenggu ya. Itarungku aja masusu. Iya. Apa bita-bitau. Iya. Ah, ini. Iya. Ah, tapi coba kira narekko bulan, di luar bulan Ramadan. Oh, mau passaro lalo ko kiburu ini deh. Apa lagi nasaba engka mappabbitau. Iya, iya. Iya, kenapa? Karena tergantung kepada hawa nafsu. Iya, iya. Karena hawa nafsu itu adalah merupakan setan. Iya. Nah, makanya ini tahan. Ayo namu tuh bukarengi setan. Ah, bukarengi laleng. Alena bukarengi laleng. Bukarengi goncina le, goncina setan. Iya. Nah, itu. Karena manusia itu punya malaikat dan punya setan. Iya. Ya.